Cofiwch, mae yna rai eitemau na allwn eu casglu hailgylchu ar hyn o bryd. Mae'r rhain yn cynnwys bagiau plastig, haenau fel haenen lynu, seloffen, caeadau prydau parod a ffotiau iogwrt, deunydd lapio bwyd neu fagiau wedi wneud o blastig ar gyfer bara a chaws, bagiau ffrwythau, llysiau ac eitemau salad, sglodion a llysiau o rhewgell, a deunydd pacio aml becyn creision a diodydd ysgafn. Pacedi bisgedi, pecynnau losin, a bagiau neu becynnau siocled, swigod lapio, y bagiau parseli plastig a ddefnyddir i ddanfon nwyddau, pecynnau creision, pecynnau bwydydd babanod a bwyd anifeiliaid anwes, diodydd sydd ffrwythau a reis meicrodon, plastig du neu frown, fel potiau a thybiau, pecynnau swigod plastig gwag, hynny yw, y deunydd pacio plastig a ddefnyddir ar gyfer tabledi a chapsiwlau, brwsys danedd a thiwbiau pas danedd, raseli a llafnau rasel, cwpanau coffi a diodydd ysgafn take-away intro, bocsys pizza take-away a deunydd lapio o'r siop sglodion, papur lapio, hancesu papur, papur cegin a thyweli papur, polystyrene, gwasarn anifeiliaid anwes, tanwyr nwy gwag, lludw tân a gwydr wedi torri. Lapiwch unrhyw raselu a llafnau rasel a gwydr wedi torri yn ddiogel os gwelwch yn dda. Rhowch yr eitemau hyn yn eich bagiau du a byddwn yn eu casglu bob pythefnos. Fe gewch roi hyd at 2 fag du allan bob pythefnos. Os ydych chi'n cael trafferth cyfyngu'ch hunan i ddim ond 2 fag, cysylltwch â ni i drafod eich anghenion os gwelwch yn dda. Mae eich ailgylchu'n gwneud gwahaniaeth mawr ym Mro Morgannwg. Diolch yn fawr.